enhance the budget to 702 billion in this financial year. President Ruto kũweta nĩwongelete ilovia sya kĩsomo kuma bilioni 500 nginya bilioni 702. Ũkie weethĩa ve sacco yũkie yanengwa slot sya ũkuanĩa, na vala ĩkũnengwa ve ngalĩ ingĩ ikuanĩaa vu sya sacco ĩngĩ. Ũkui kĩwanzanĩ kya ngalĩ Masakũ kũtambaĩka ĩtina wa ngalĩ imwe kũkomea wĩa kumanwa na ngusanĩsyo sya sacco. Kũlya county government vamwe na national government mathũkũme vamwe makwatanĩte nĩ kenda mavikĩĩa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma soko wa Tala. Na atandĩthya sokonĩ wa Tala kwendeka kũĩmĩa ngwatanĩo nzikayonĩ sya kwaĩlya ũtandĩthya woo. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye na twĩambĩĩa na ĩkũlyo. Nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana silikalĩ yake nĩyĩkĩĩte kĩthito kya kwĩana kwaĩlya kĩsomo vaa Kenya? Ĩkũlyo yitũ ũmũnthĩ tũkũlĩtye atĩĩ, nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana silikalĩ yake nĩyĩkĩĩte kĩthito kya kwĩana kwaĩlya kĩsomo vaa Kenya? Nũndũ ũmũnthĩ President Ruto ekũya Naivasha, Nakuru County, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩendee kwĩkĩa kĩthito kwaĩlya kĩsomo vaa Kenya, na nĩyongelete mbesa sya kĩsomo kuma bilioni 500 nginya bilioni 702, na akaandĩka alimũ 100,000 na ilasi akaka 23,000. Kwoou easya kana nĩmaendee kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩla na silikalĩ yake nĩkũnĩte matambya ala maĩlĩte. We nũkwĩtĩkĩlana nake yĩĩ kana aiee? Na ũelesyo waku nĩ kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ no ũtũme ũtũmani waku kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official. Twambĩĩe vilingi. Kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani ya kũng'uthũlwa kĩvĩlanĩ kwa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũmũnthĩ nĩ kwoosa mũkondo mweũ, ĩtina wa mawakili make kũtavya koti wa ĩũlũ kana ĩseso ya kũmũvetanga Gachagua kĩvĩlanĩ ĩyaatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kĩkatiba, ĩndĩ yothotheiwe nĩ ũteti. Aineena mbee wa asili atatũ ma makoani kotinĩ ũũ wa ĩũlũ, wokili wa Gachagua, Kibe Mungai, nĩwaweta kana kũng'uthũlwa kĩvĩlanĩ kwa mũtongoi o na wĩva kũyaĩle kũsangĩwa nĩ ũteti na kwaĩle kũatĩĩa mĩao. Mwaka mweũ na ĩlivoti kuma kotinĩ wa ĩũlũ. Ĩkoani yĩla ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wathakisye kotinĩ wa ĩũlũ aileana na kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ nĩyalika mũthenyanĩ wa kelĩ kwĩ sua ũũ. The National Assembly did not meet the thresholds of Article 10 and Article 118 of the Constitution of Kenya 2010. Atetei ma Gachagua mayĩendeea na kunya ũkũsĩ woo kana Gachagua avetangiwe ovisinĩ kwa nzĩa sya kĩsiasa, ĩndĩ ti katiba ka nthĩ ya Kenya kaatĩĩiwe, na vala ũtaanewa ĩvuso ya kwĩtetea mbungenĩ ya Senate ĩtina wake kũsembw'a sivitalĩ katĩkatĩ wa ĩseso yĩu. The evidence on Mr. Nyengenye's affidavit in regard to the Hansards will bear as evidence that the Speaker did not deploy the modification mechanisms. The failure to modify this mechanism, Your Lordship, meant that the Deputy President was denied the available legal tools under Article 50 of a fair hearing. It was imperative upon the Speaker to inform the Senate of the necessity to modify the procedures for impeaching the Deputy President. Senate acted in breach of its own standing orders, including Standing Orders number 75, 78, and 80, thereby rendering the proceedings procedurally ultra vires. Atetei ma Gachagua nĩmaweta kana kwĩanana na ũndũ mbunge ya Senate yasembethisye kũmũvetanga ovisinĩ Gachagua, kwĩonany'a kũlikĩlĩlwa kĩũteti, ĩndĩ ti kwondũ wa kwaĩlya ũthũkũmi wa ovisi wa mũnini wa President. The Senate at the National Assembly was not in pursuit of good governance. It was not in pursuit of transparency. It was not in pursuit of accountability. It was not in pursuit of the rule of law. It was in pursuit of political elimination. The impeachment proceedings against the Deputy President were conducted in violation of the Constitution of Kenya and are therefore or were therefore unconstitutional, null and void. Aa yĩngĩ nĩmaweta kana kũvetangwa kwa Gachagua ate kũnewa mwanya wa kwĩyĩelesya nĩ kũtũla mwĩao na kĩvũthya kĩnene kwa katiba ka nthĩ ya Kenya. My humble submission that at least with the trial of Jesus Christ, Jesus was given the opportunity to be heard in this impeachment process. It really, when you look at it, and you look in a constitutional democracy of the 21st century, such as Kenya, with a constitution that is celebrated across the globe, with a constitution that has fidelity to human rights and due process, you can really make a conclusion that this parliament sank very low. The Speaker of the Senate went ahead to put a vote on whether someone's constitutional rights of a fair hearing should be respected. Your Honor, Article 50 contains rights that are not only inalienable but also non-derogable, and that was a great violation of the Constitution. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Tiana na mweũ, tũthi kwa Aneti Mumo, vala ũkũtũelesya kana President Doctor William Ruto nĩwatetea ũthũkũmi wa silikalĩ yake mũvĩanĩ wa kĩsomo, ayoloota amwe ma maũndũ ala silikalĩ yĩkĩte kwaĩlya kĩsomo, ta kũmaandĩka alimũ na waki wa ilasi. Aineena kavinda kala ũkũvingũa ũmbano wa kelĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Nakuru, President Ruto nĩwaweta kana silikalĩ ta yongelete ilovia sya kĩsomo kuma bilioni 500 mũvaka bilioni 702, ayasya kĩĩ kĩtetheesya wĩananu imanyĩsyonĩ syonthe vaa nthĩ ya Kenya. President Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyandĩkĩte alimũ 100,000 na kwaka ilasi 23,000 ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlĩa na kwaĩlya kĩsomo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kĩsomo nĩ kya vata mũno nĩkwĩthĩwa kĩna ũtonyi wa kũalyũla nthĩ na kana silikalĩ yake nĩyosete matambya ma kwĩa na kwaĩlya kĩsomo vaa Kenya. Education is the single most important investment any society or nation can roll out. It's the single most important investment. The development of our human capital is the single most important to a nation. From the position I sit in as president, if there is one very important thing, is to have an educated, informed society. Aineena kũya Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, mũsumbĩ asya silikalĩ yake nĩyongelete mbanjeti ya kĩsomo kuma silingi mbilioni 500 mwakanĩ wa 2022 mũvaka mbilioni 702 mwaka ũũ, ayathana kana mbanjeti ĩĩ nĩkwongelekela myakanĩ tũendete. We have progressively enhanced the budget in this sector from approximately 500 billion in 2022 to 702 billion in this financial year and 767 billion in the coming financial year. We don't treat the investment and the resources we are putting in education as a cost to us. It is an investment we are making in our present and in our future. Mũsumbĩ easya nĩkwĩthĩwa ilovia ii ivathĩawa kĩsomo nĩ mbingĩ, no nginya ũtũmĩi wasyo wĩthĩwe na ũĩkĩĩku. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos Ogamba, ũla wakũlya atongoi ma nzama sya sukulu kana BOM kũthũima budget sya sukulu, kwĩkĩĩthya ii na syĩndũ ite na vata kĩsomonĩ matambĩte kũivĩtũkĩthya nĩ kenda fees wa amanyĩw'a ndũkongeleke kũvikĩa iwango syĩ ĩũlũ. The public taxes that we allocate to education, 700 billion shillings is a lot of money. And integrity must be front and center in us delivering on education and making sure that we can account to the Kenyan public on the resources we are spending in education. But now we are going to the BOMs, the Board of Management, and some of them are here, and we are saying you must interrogate the budget that you are passing. What does it include? Is that something that is essential to learning? so that you do not increase abnormally the cost of running institutions. It is a warning to each and every school head here. If you are involved in undertaking increasing the school fees using those levies that are against the circulars that we've issued, you will face the consequences. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Twauma Nakuru tũsyokethye Masakũ. Maũndũ ma ũkui kĩwanzanĩ kya mbasi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatambaĩka vyũ mũthenya mũima, ĩtina wa imwe sya ngalĩ sya ũkui kũkomea wĩa na kumaala nza wa kĩwanza kĩu kwa kĩla meũteta ta vethĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa sacco syĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũai wa kũndũ kwa kũkuanĩa kana slots. O na ũu wĩ o vo, minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩthĩĩtwe na syĩkalo sya kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ, aikũlya aũngamĩi ma sacco sya ũkui vamwe na ene ngalĩ sya matatũ kũeka kũtũmĩa ngusanĩsyo syoo na ivathũkany'o ii kũnyamaasya ene nthĩ ala matũmĩaa kĩwanza kya mbasi mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mwongela Dan nĩwavika vo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Ũũ nĩw'o maũndũ mew'a vaa kĩwanzanĩ kya bus Masakũ. Amwe ma ene ngalĩ sya matatũ sakonĩ syĩ kĩvathũkany'o maikuanĩa kĩwanzanĩ, kũu sako mbingĩ sikuanĩa nza kĩwanza, ũndũ ũla waete mwanĩko mũnene na kũnyamaasya maũndũ ma ũkui. Atongoi ma sako no moke makekala nthĩ makew'ana, na meew'ana, ketha kaunti yamwonengana maima, meke ata metĩkĩlane ya kĩu? Ũndũ wĩ o vo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya matatũ vaa Ũkamba Mamoa, Onesmus Kyalo nĩwakũlya silikalĩ ĩlikĩle mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nĩasya ũndũ mwana, ũkui nĩwentha watatizĩka vaa kĩwanzanĩ kya bus park kya Masakũ. Na nĩasya kĩĩ no kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩineenanw'a, ũkie wethĩa ve sako yũkie yanengwa slot sya ũkuanĩa, na vala ĩkũnengwa ve ngalĩ ingĩ ikuanĩaa vu sya sako ĩngĩ. Na yu ithyĩ ta association, nũndũ wĩa witũ nĩ kũĩkĩĩthya kana kwĩna fairness kwa kĩla mũndũ ũkũtũmĩa kĩwanza kĩĩ, nũndũ kĩwanza kĩĩ kĩna sako mbee wa 55, sako sya Kitui, sya Makueni, ona sya Masakũ. Ithyĩ ta association ya Mamoa tũnaandĩka valũa twaĩtye kĩndũ kĩĩ kĩkwenda kwĩkwa. Ithyĩ tũikĩsĩ, tũyaausĩshwa kĩyambĩĩw'a, audit ĩsu tũyĩsĩ ĩnaemanthaa kyaũ, na twakũlya implementation yambe kũũngamw'a. O na ũu wĩ o vo, minista mũveanĩ wa ũkui nĩwaelesya kana thĩna ũũ nũendee na ũthĩnĩkĩwa, ndathokya atongoi ma sako isu onthe kũvika maovisinĩ kũmantha ũsũngĩo vandũ va kumaalya ngalĩ syoo kĩwanzanĩ, nũndũ ũũ nũkũete ũkũno mũnene kwa ene nthĩ ala meũtambũa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Kwanza, kĩbelongea kwa kũla kwĩ county government, na nĩyo yĩna jukumu ya ũmanage, kũregulate na kũcontrol operations vau. Na nĩtwĩthĩĩtwe tũikwata maũkũlyo kuma kwa operators kuma ĩvinda kũi yĩngĩ ĩũlũ wa ũmanenga mwanya ya kũla meumĩsya andũ na kũla meũmakuĩa. Na ĩla tũneethĩiwe tũkũlĩtw'e ĩvinda ĩasa, nĩtũneekie scientific research vau kĩwanzanĩ tũmanye mĩtokaa ĩla ĩtũmĩaa kũndũ kũ kwa ũkuĩa na kwa kumĩsya andũ. Na tweethĩa kana kwĩ kũmwe kũtanatũmĩkaa mũno, kũnatũmĩkaa ngalĩ nini, kũmwe ũkethĩa kwĩna ngalĩ ĩmwe, kũngĩ ngalĩ itatũ, na kũngĩ ngalĩ itano. Ĩndĩ kwĩ kũngĩ kũtũmĩka ngalĩ 100, ngalĩ 150. Na twĩasya, vai na maana operators ma disrupt ũkui nthĩnĩ wa kaunti yitũ. Kĩla kĩ maana nĩ andũ kwĩkala maineenany'a. Nĩ ma encourage instead ya kũ disrupt ũkui na kũthi kotinĩ. Mekale nthĩ maneenany'e na ovisi wakwa na ovisi wa serikali ya Masakũ nĩ mũvingũe kũneenany'a from time to time. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya bus kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ maũndũnĩ ma ũkui, tume kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 15. Mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku malelũnĩ, NTSA, nũkwĩthĩwa ũyambĩĩsya walany'o mweũ wa nzĩa sya matukũ aa kwĩsĩla mũtandao, vala ene nthĩ makethĩawa matonya kũkwata mavalũa ma ngalĩ kana logbook kwĩsĩla mũtandao vate kũnyamaa. Ũu waumbũlwa nĩ mũũngamĩi mũnene mũvĩanĩ ũũ, Engineer Nashon Kondiwa, vala aineena na andĩki ma maũvoo kĩmanyĩsyonĩ kya Seku kauntinĩ ya Kitui. Waweta kana ene nthĩ aingĩ aingĩ methĩĩtwe mainyamaa kũkwata mavalũa aa maovisinĩ, na vala walany'o ũũ ũkwĩthĩwa ũyĩete ũthũkũmi wa silikalĩ vakuvĩ na mwene nthĩ na kũola mũkuo wa ene nthĩ kũtambũka kũasa kũmantha mavalũa na ala makuaa ĩvinda yĩasa kũmakwata maovisinĩ ma mũvĩa ũũ wa NTSA. Hosea Kĩmanzi atinda Kitui Rural na atũmbanĩsya ĩ livoti. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩmanyĩsyonĩ kya Seku, Nashon Kondiwa nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe mainyamaa kũkwata mavalũa aa ma ngalĩ kana logbook maovisinĩ ma mũvĩa ũũ wa NTSA. Aiweta kana kwĩsĩla ũthũkũmi wa mũtandao, ene nthĩ makeethĩawa matonya kũkwata kwa mĩtũkĩ mavalũa aa vate kũtambũka maovisinĩ ma mũvĩa ũũ. That Kenyans go through when they are trying to seek some papers, especially regulatory and licensing papers. We have tried to make our online services very efficient, and I think Kenyans can appreciate that. But then when it comes to output, basically people collecting physical documents, it becomes a challenge. And this has become source of corruption, source of bad reputations, and also just to make life of the people that need these papers easy and to make ease of doing this life of Kenyans a bit easy when dealing with government institution. You see, generally, our theme of NTSA is we want to reduce government in people's lives. Kavindanĩ kau, aiweta kana kwĩsĩla ũthũkũmi wa mũtandao ũũ ũvanĩĩwe kũvetanga ũlũsani na wangang'ania ĩũlũ wa mavalũa aa mũvĩanĩ ũũ wa NTSA. As we speak, those physical logbooks are forged left, right and center. And Kenyans don't know. And even some of our staff don't know a forged logbook, because initially they were just signatures that are put there with a pen, and anyone can do that. And even those papers, people, with the coming of AI, you can actually say to tell AI, "Produce for me a template of this Kenyan logbook," and you'll get it. So these are things we are trying to do. We are also trying to be commit crime every single day. You know, when a major crime happens, there's always a vehicle around it. And who is the custodian of vehicle registry? NTSA. We also want to be able to know who was in charge of this vehicle at this particular time. And also asset financing. We want a way to securely Walany'o wa kũnengana mavalũa aa kwĩsĩla mũtandao ũvanĩwe kwambĩĩa matukũ 30 mweinĩ twathi wa thanthatũ, wĩna kĩthito kya kwaĩlya ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ. To announce that we are going to launch in July, June 10th, June 10th, 2026. That is around one month from today. Electronic vehicle registration certificate, or what we call Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Seku, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ mũvea mũno, Hosea Kĩmanzi, nũndũ wa livoti ĩsu. Na ĩndĩ nũseo kũthi digital, wĩsethĩa logbook wĩkwata kwĩsĩla mũtandaonĩ. Na twĩtiana na livoti ĩsu, twĩsyokethya vaa studio, twauma Seku, kenda wĩsethĩa twathi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaĩle tũthyũmũonĩ nĩngũkũlilye ĩkũlyo tũyambĩĩa. Na ethĩwa nĩ ndwatonyelela mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo nĩũkũlĩtye ĩ, nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana silikalĩ yake nĩyĩkĩĩte kĩthito kya kwĩana kwaĩlya kĩsomo vaa Kenya? Ũtũmani wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku wĩtũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ no ũtũme kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlya. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, Ruto nĩwanangĩte kĩsomo, kĩla kyake nĩ ũvũngũ. Nake etea tũsyene twĩ nake 2027, akenũka kwakya nĩ Angelina Vaati, ngalĩko sya Kitui Mũtunĩ. Nake ũngĩ asya, Mũtongoi TV, Uhuru ndaĩle kwĩvetanga siasanĩ nũndũ ena capacity ka kũkosoa silikalĩ ona ĩivinyĩĩa Kenyans. Silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto yĩna mũsamo kwa mwene nthĩ, ona keka atũtia asumbĩ Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki, keka me thayũ mayĩtĩkĩla ũtongoi wa Ruto, former president aũngame imara na ũtetea Kenyans, ya ũkũma, ona Kalongo, etwa ya ũkũma, ngalĩko sya Kalongo Peter Mboya. Na ĩndĩ ũsu asya we ndesũngĩa ĩsu ya kĩsomo, ĩndĩ asya Uhuru ndaĩlĩte kwĩthĩwa aivĩngĩĩswa, aĩle kwĩkony'a na ũteti na kũlũnga silikalĩ. Wa mũthya easya Ruto one term, na ndeweta etawa ata. We naku wĩasya ata ĩũlũ wa silikalĩ kwaĩle kĩsomo? Ruto easya kana silikalĩ yake nĩyaĩlĩte kĩsomo ũndũ vaĩlĩte, na nĩkũendeea na kwaĩle kĩsomo. Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani ndimina vilingi, ĩndĩ kwa ũitwamba ũsemba matukanĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa 5 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 5 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 990 088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ndatĩka 24 itilĩkĩte ĩtina wa saa 3 sya wĩoo. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Atandĩthya sokonĩ wa Tala nĩmendekaa kũendeea kũĩmĩa ngwatanĩo na kwaĩlya ũtandĩthya o vamwe na kũkwata maendeeo ma soko woo. Na nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwangangi, ũla nĩ mũteti kũya Matũngũlũ, aineena ĩtina wa kĩkalo na atandĩthya aa, na vala wenda silikalĩ ya katĩ kũlilikana kũete mũlati wa soko mweũ kũya Tala o ta masoko ala angĩ. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ wa Matũngũlũ. Na James Muvi nĩ kana ngwatanĩo ya atandĩthya ĩtetheesya kũete maũndũ ma maendeeo vamwe na ũmwe kwĩthĩwa soko wa Tala wĩna mathĩna maingĩ mawĩkũmbĩlĩte. Ti ũmũnthĩ nĩteethĩwa na syĩkalo, anabiashara ma Tala ũndũ wa kũneenanĩsya ũndũ wa ngwatanĩo ya ikundi yitũ ya CBO ya Tala, na nĩteethĩwa na ĩvinda ĩseo. Maũndũ ala maneenanĩw'a ve maũndũ ma development katika soko witũ wa Tala, na nĩtweetĩkĩlana kana soko witũ wa Tala nĩ mũtiĩle mũno kĩ maendeeo. Na soko witũ wa Tala tũina modern soko, tũina sewage, tũina sewer line, na tĩkũlya county government vamwe na national government mathũkũme vamwe makwatanĩte nĩ kenda mavikĩĩa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma soko wa Tala. Aikũlya silikalĩ ya katĩ kũendeea na ũkwatana na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwalĩlya atandĩthya mawĩthyũlũlũko, aweta kana maũndũ aa makatonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya atandĩthya vate vata wa kwĩthĩwa na ngusanĩsyo kana maũndũ matonya ũmavata maendeeo. Lakini tĩtũngĩa kaunti nũndũ nayo nĩtatĩte o kũthesya soko nĩthũkũmĩte. Nao national government ĩsisye maũndũ ma sewer line, ĩsisye maũndũ ma lighting, ĩsisye maũndũ ala angĩ onthe meendeka katika soko, wĩthĩe soko witũ nĩwaaĩla. Ngwatanĩo ĩsu nĩ nzeo kwa andũ ma Tala, nĩkwĩthĩwa nĩkũtwaa soko wa Tala to another level. Nĩkũmbany'a andũ ma biashara onthe vandũ vamwe. Twonete kwĩna mathĩna maingĩ, kwĩna mathĩna maingĩ katika soko witũ, na nĩtũũkũlya nĩ kenda atongoi ala asakũe malikĩĩle nĩ kenda tũvikĩe kũkwata syĩndũ ila syĩ na ũvungũlu sokonĩ wa Tala. Kwĩthĩwa silikalĩ ya katĩ yambĩĩe ũkwatana na silikalĩ ya kaunti kwaka masoko isionĩ kĩvathũkany'o, vaikũlya silikalĩ ya katĩ kũlika sokonĩ wa Tala na kwaka soko wa matukũ aya o ta masoko ala angĩ me isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. National government yĩ na wĩa mũseo ũndũ wa kũkĩlya mama mboga, ũndũ wa kũkĩlya hustler kwa kwaka masoko, modern masoko. Na nĩtĩna soko tũtakĩiwe Ndũnyũ, twonete Kangundo soko nĩthelile, tĩkũlya Tala. Tala nĩyo the heart of Matũngũlũ. Twakĩwe soko Tala, ona ndikũlya, nĩkwĩthĩwa nĩtũkwona nyũmba sya affordable housing nĩsiendee na kwakwa katika sub-county ingĩ mbingĩ, na ithyĩ twĩ within the metropolitan. Nĩkũlya national government ĩconsider kwambĩa nyũmba sya affordable housing within Matũngũlũ, Tala town. Kuma Tala kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũthi kaunti mũtũi ya Kitui, mũvĩa mũnini wa kũlũnga mĩtuo maielanĩ nĩwaumbũla kana nũkwatĩanĩte na mũvĩa wa koti kũola mũsukumano maielanĩ vaa Kenya kwĩsĩla kũnenga kyovo kya nza wa yela avungwa ala movetwe mena mavĩtyo manini. Aineenea yelanĩ ya Kitui, mwandĩki mũnene mũvĩanĩ ũũ Salome Beacco nĩwaweta kana silikalĩ ĩngĩ nĩminĩte kwambĩĩsya mawalany'o ma kũtetheesya avungwa kũvĩndũa mĩtuo. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ wa Kitui. Mwandĩki mũteneka mũvĩanĩ wa mayela va nthĩ ya Kenya, Mwandu Salome Beacco, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũendee na kũthũkũma kwa vakuvĩ na ũla wa makoti kũĩkĩĩthya kana makoani manini ala mavikwa makotinĩ asilĩlwa mamo meinatw'ĩwa kyovo kya kũthi yela no kana kũola namba ya avungwa mayelanĩ va nthĩ ya Kenya. Correctional Services is part of the National Council on Administration of Justice, that is the criminal justice sector, and we work very closely with the other actors in the criminal justice sector, like the judiciary. Together, we have programs where we decongest, and now the judiciary has been in the forefront of ensuring that is done. So we have regular routine programs of decongesting, particularly inmates who have very few months left to be released. Beacco aneena kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte yelanĩ ya Kitui mũsyĩnĩ wa Kitui, vala evikĩte kũvanda mĩtĩ ĩiweta kana vena mĩvango ya kũĩkĩĩthya mayela va nthĩ ya Kenya maina ũsũa mũno kwĩva kũmantha nzĩa sya kũola avungwa, syĩvo ila sya avungwa kwĩw'a atĩ nĩ mũsumbĩ na kũlekw'a. Additionally, His Excellency the President, through the power of mercy, has been decongesting himself. And last year we had approximately 4,950 inmates being released under the Power of Mercy program. We also are collaborating with the judiciary to do a lot of sentence reviews, particularly of offenses that are minimal, like those who are caught in being drunk and disorderly or causing disturbance. And we are doing a lot of reforms in terms of rehabilitation and reform, and so that we can resettle these inmates and reintegrate them back into society. And that is an ongoing program, and it is gaining a lot of traction because it's taking place simultaneously across the country. You remain standing as PS and senior officers take a leave. Turn to your right and salute. To your next assignment. Dismiss. Mwandĩki Mũtĩnĩka wĩvikĩte yelanĩ ya Kitui vala wavanda mĩtĩ 4,000 kwondũ wa kwĩanĩsya walany'o wa mũsumbĩ wa kũvanda mĩtĩ mbilioni 13 ĩvikĩa mwakanĩ wa 2030. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. You remain standing. Tũithi Mombasa, nĩ kana silikalĩ ya Kenya nĩyambĩĩisye walany'o wa mbee wa kũkolany'a maũvoo kana data kũkonĩa wĩana wa syana ila syĩ mamutha me mwanya, mũvango ũla ũvanĩĩte kũĩkĩĩthya kana syana ii nĩsyakwata ũthũkũmi na ũtethyo ũla waĩlĩte. Ũkunĩkĩli ũũ na ũla ũtongoew'e nĩ ĩkundi ya The Action Foundation yĩ mwamba na mĩvĩa ya kĩsilikalĩ ũvanĩĩte kũkitana na mathĩna ala mekũmbĩlaa syana mbee wa milioni 1.3 na ila syĩ ungu wa myaka 8 na ila ithĩnĩkaa kũkwata maũthũkũmi ma ũiiti mwaĩlu, masomo na ũtethyo ũla waĩlĩte. Angelina Musee nĩ livota witũ wa Mombasa. Walany'o ũũ na ũla wĩ ungu wa programu yĩ mwanya ya kũĩkĩĩthya wĩana wa syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya ũvanĩĩte kũtwaĩw'a kuma mwaka wa 2025 nginya mwaka wa 2030. Kyeleelo kyaw'o ne kwaĩlya maũndũ ma ũiiti, nutrition, technology na maũndũ ma kĩsomo kwĩ syana ii. Today marks more than a start of a research exercise. It marks the beginning of a shift from assumptions to evidence, from fragmented efforts to coordinated action. Across Kenya, more than 1.3 million children with disabilities under the age of 8 years are growing up with disabilities, many without access to the essential services that they need, from healthcare to rehabilitative services to assistive technology and inclusive education. Not because solutions do not exist, but because systems have not been fully designed to reach them. Aineena kavindanĩ ka kũvingũwa kwa mũlati ũũ, director wa ĩkundi yĩĩ ya The Action Foundation, Stephen Ikonya, nĩwaweta kana kwosany'a kwa data ii sya syana ii kwĩthĩwa kũvanĩĩte kũvangĩthya na kwaĩlya mũlati ũũ nĩ kana kũĩkĩĩthya kana syana ii inatiwa ĩtina. The next 2 months, we will reach more than 6,510 households across seven counties, from Nairobi, Kajiado, Machakos, Murang'a, Siaya, Kilifi, and Samburu, capturing not only these children, but what they need, what services cost, and where the system is not working. We are proud that this effort is not being done in isolation. It is truly a collaborative initiative implemented in partnership with key government institutions. Mũvango ũũ wĩthĩwa ũisisya vanene vala syana ii ikwĩanĩa na syĩndũ ila ikwenda nĩ kana kũtetheesya silikalĩ sya kaunti na ila nene kũvatha ilovia na kwĩkĩa malany'o me mwanya ma kũanĩsya mũvango ũũ. The DSED baseline study brings together three critical elements: a household level understanding of children needs, an analysis of how systems function or fail to function, and a clear investment case that translates evidence into actionable budgeted solutions. Ultimately, this is about moving from goodwill to implementation. It is about ensuring that when governments plan, children with disabilities are not an afterthought, but a priority backed by data, costed interventions, and coordinated delivery. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na vau nĩvo twavika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ĩndĩ ndaumaalĩte nĩũkũlĩtye we nũkwĩtĩkĩlana na Ruto kana silikalĩ yake nĩyaĩlĩtye kĩsomo na nĩendee na kwĩkĩa mĩtalatala myaĩlu kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩla. Kwĩsĩla Facebook, ve mũndũ ũkwasya, aha, etawa Mũsembi Nduvi asya, "Mũsumbĩ e sawa, two term Kenya, we need leaders like Ruto." Ũngĩ etawa Francis Mathi asya, "Ai, labda sisi Wakamba ndio tumefinywa na hatujui." Anthony Mose akasya, "Vai wĩa." Regina Mwaniki akasya, "Vai livoti." Brian Mandi akasya, "Maũndũ ma Ruto maitonyeka, ona kĩsomo no kĩtonya ũthela vyũ nũndũ makĩta." Oh, okay, ndinamwelewa nesa. Ũngĩ asya, "Mimi, mie sitaki kuongea." Mzee wa Solo, nake Caroline Ngwili akasya, "Ai, Aiee, ũũ nĩ ũvũngũ mũthei. Mũsumbĩ William Ruto amanye 2027 nĩwĩnũkĩte nũndũ maũndũ ma kĩsomo maendee naĩ vyũ, na ĩngĩ atwaĩte nthĩ ya Kenya naĩ, na vamwe na kũthoosya malĩ ya silikalĩ. Nayo ngalĩko ya 23915 maũtũmani atatũ oka ve mũndũ ũkwasya silikalĩ yĩkĩte kwananga kĩsomo, yĩkĩte kũkengana kĩsomo nĩkyanangiwe vyũ. Kwoou twĩasya ĩla Kalonzo ũkwosa kĩvĩla kĩu, kĩsomo nĩkĩkwaĩlaa nũndũ kuma standard 1 mũvaka grade 10, asyai vai kĩndũ makaĩvaa, kwoou vakeethĩwa na kĩndũ kĩtawa free primary education. Nĩ David Mũembithũka kuma Yatta Matuu Ward, Kamwatũ Village. Ruto nĩ one term, nĩ Deno kuma Kalingele, na ĩndĩ wa mũthya easya, Ruto nĩwanangĩte Kenya, nĩ Monanie Mwanzwĩ kuma Sio Mĩsyĩ Ngũũnĩ kũya Ĩkanga, Kitui South. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũtambany'a nakwa maũtũmani maku ala weethĩwa ũitũma kumana na ĩkũlyo yitũ. Ũla wandetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane wa kyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kwambĩĩa saa 3:30 tweekĩwa yĩ. Ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ.